deh ah. Ya. Abang mau sarapan apa? Apa aja? Mau mie goreng nggak? Mie goreng? Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Udah lama nunggunya? Udah. Mah, Budi berangkat dulu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kenapa, Bang? Kagak tahu nih. Lagi ngambek kali. Budi turun dulu ya. Biar Mojak periksa dulu. Budi berangkatnya mau mpur aja ya. Ya. Gak apa-apa, daripada telat. Halo, Pur. Bunda gimana? Pas nggak? Wah, nggak cuma pas, tapi anak Bunda tambah makin cantik. Ih, Bunda bisa aja. Kardigannya kok nggak dipakai? Enggak. Kenapa? Kesempitan, sebel. Ya udah, nggak apa-apa. Nanti sepulang sekolah kita tukerin lagi ya. Yuk. Nggak ada apa-apa ya. Udah pada berangkat. Ntar keburu macet loh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Waalaikum. Waalaikumsalam. Apaannya sih, Bang, yang rusak? Kagak tahu. Sak, mogok motor lu. Iya. Makanya aku udah bilang ganti motor baru yang beginian. Udah lu jangan ceramah mulu. Tuh anterin Budi, ntar telat, tolongin. Bud. Yuk. Assalamualaikum. Salam. Mas Pur, cari siapa? Sarah. Masa lu nyari Haji Murad? Sana. Hati-hati ya. Ya, nanti sore Nisa boleh keluar nggak? Memang mau kemana? Mau jalan sama temen-temen? Kalau rame-rame boleh. Asal sebelum jam 9 udah pulang. Iya, makasih ya, ya. Rusna kenapa? Nggak apa-apa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apaan nih? Saya teh tadinya mau ngajak mancing, Beh. Lu Bobet teh ngomong apa? Babe sakit gigi ya? Lu Beh, udah atuh obatin ke dokter. Oh iya. Ya. Abang mau sarapan apa? Apa aja? Mau mie goreng nggak? Mie goreng. Iya. Ada yang lain nggak, Neng? Ada Bang banyak, tapi masih di warung. Assalamualaikum. Ji. Assalamualaikum. Ji. Waalaikumsalam. Lu deh. Ngapain lu kemari? Lu Oji, saya teh mau ngajakin mancing. Aduh, lu kagak lihat gua kenapa? Memangnya Pak Haji kenapa? Ulu ulu, Pak Haji sakit gigi. Iya, aduh. Ulu ulu, kenapa bisa kompakan begini sakit giginya ya? Siapa sakit gigi nih? Tuh, Babe. Udah tuh, Ji. Kalau sakit mah ke dokter aja tuh. Enggak nih, enggak. Aduh. Udah jangan nangis. Tongkat pelnya kagak ada yang lain, Neng. Ada bang, tapi masih di tukang perabot. Emang abang bisa benerinnya? Coba-coba aja, kali aja bisa. Kalau nggak bisa gimana? Ya berarti kagak bisa. Ada Bang Ojak. Kenapa motornya Bang? Mogok. Orangnya sudah sehat, malah motornya yang sakit ya. Kalau begitu aku permisi dulu. Oke? Neng. Abang udah mau jalan? Iya, bareng yuk. Bareng kemana? Abang ngider, Neng belanja. Neng hari ini nggak belanja dulu, Bang. Terus kita makan pakai apa, Neng? Bahan masak yang kemarin masih ada kok. Kenapa kagak belanja? Kan duitnya udah Bang kasih. Duitnya mau Neng tabung. Nampak sepi sekali ya. Ye, kan baru buka, Bang. Ntar juga udah dateng. Nah, tuh. Tuh. Mas Dono, Mas Dono. Ada apa sih, coy? Maaf. Sepertinya motor Mas Jono sudah nampak kotor sekali. Alangkah baiknya jika di steam terlebih dahulu. Sorry nih cuy, kalau kalian berdua minta motor aku dicuci, kayaknya nggak dulu. Aku mau jemput orderan, utamain pelanggan. Tapi kalau kalian berdua minta sumbangan, aku kasih. Husna, hati-hati ya. Iya, ayah juga hati-hati ya. Jangan cemberut lagi. Iya, ayah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kenapa nggak dibawa ke bengkel aja sih, Bang? Iya, ini juga mau nunggu si Pur. Nak, Sarah pergi dulu ya. Jadi wawancaranya? Jadi. Sar, maaf ya, Bang Ojak nggak bisa nganterin. Nggak apa-apa Bang Ojak, Sarah jalan kaki aja. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang Sapri, gantian gue situ dah. Men. Apaan sih? Lu sebelum narik, cuci motor dulu ya. Motor lu kotor nih. Ah, remote, kagak bisa. Kenapa, Min? Gua ada orderan. Min, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kenapa pada nggak mau ya, Bang? Sepertinya Sapri mengetahuinya. Kenapa? Sebaiknya sebelum memulai pekerjaan kita berdoa dulu ya, Cimot. Doa, ayo. Baiklah, berdoa dimulai. Bang Sapri, kok nggak mulai-mulai? Cimot, sudah selesai. Udah selesai? Iya, kan Sapri berdoa di dalam hati. Mbak Sarah mau kemana? Mau interview, Bu Tut, di coffee shop. Coffee shop itu kayak warungnya Haji Sodik ya? Iya, cuma kalau coffee shop itu ada AC sama musiknya. Oh, Kenapa kok nggak diantar sama Mas Pur? Mas Pur lagi nganterin Budi, Mbak Tiur. Kalau gitu saya permisi dulu ya. Iya. Kalian tahu, motor Bang Ojak tuh lagi mogok. Makanya si Budi diantar sekolah sama Mas Pur.